大家好啊，今天介绍 SEMPROX 的 grinder， 它的 model 是还有2款 model 啦，一款是 SAG1801， 还有一款是 SAG2301。1801是7寸的 size，2301是9寸的 size。今天来介绍是1801的。还有给 cover， 这个是给你换片的 accessory 啦 ，LNT handle carbon， 还有mini book。它的 watt 是2400瓦。grinder 是可以，这个7寸的 grinder 是可以割铁、割木，还有割 aluminium， 磨铁磨木。这是举给大家看啊。大家还想找什么其他的machine的话，可以WhatsApp我们啊。